Tikulandireni ku programu yapadera-dera kuno ku MBC. Programu imeneyi akutipatsira ndi a Churches Action in Relief and Development CAD. Lero tili ku Mulanje, m'mudzi mwa Chimwala TA Chikumbu. Ndiye lero tikambirana nkhani zosiyanasiyana, koma makamaka ndithu tili m'munda umene muli ulimi wakasakaniza, kusakaniza mitengo komanso mbewu. Akutipasira programu imeneyi ndi a CAD monga ndanena kale, komano mogwirizana ndi Aluwana, koma thandizo la ndalama ndilochokera ku Bread for the World. Ine dzina langa ndi Stanley Kadzuwa. Mlandu wa pamunda timakambiranso pamunda, choncho tiye tikhale limodzi chifukwa ticheze ndi akuluakulu osiyanasiyana kuchokera ku CAD, komanso ena alimi weni akhale ali pano, osayiwala kuchokera ndithu ku nduna wa zamalimidwe. Khalani pompo. Monga tu tinanenera kuti ticheze ndithu ndi akuluakulu osiyanasiyana kuchokera ku CAD, makamaka ndimanena kuti ayi tili kuno ku Mulanje. Ndiye pano ndili ndi Marcus Lemke amene wandithu ndi mlangizi wa ku CAD. Tikulandireni. Zikomo kwambiri, ndakondwa kwambiri kukhala nanu leroli. Chabwino tili munda tsopano lino. Munda umenewu muli mbewu zosiyanasiyana, mitengo, muliso zipatso, mitengo ikhale ya zipatso komanso mwina ya chilengedwe choncho, komanso mutu munali chimanga. Zona kuchokera miezi inayi tinayamba kubyala mitengo siyanasiyana imene imabwezera chonde nthaka, komanso tinapatikiza mbewu zosiyanasiyana monga chimanga, koma leroli tiyamba kubyala ma vegetables, masamba, monga mpiru, tomato, mabiringanya, terere. Koma tisanabyale titengulira mitengo monga nandolo, monga chamwamba, moringa, komanso grisidia ndi zina msatsi, chifukwa zinyalala izi zimasunga chinyezi munthaka, komanso zimapatsa chakudya munthaka. Kodi ulimi umene upaja timawutchula kuti yani mu Chingerezi? Chifukwa umene ndi ulimi wakasakaniza pakati pa mbewu ndi mitengo, sitimatero, koma mumawutchula zina linake mu Chizungu. Ya mu Chizungu timati syntropic agroforestry, komanso syntropic agriculture, chifukwa pali mene osiyanasiyana amene imabwezera nthaka, imateteza chilengedwe kuchitetezaso chilengedwe. Ndizofunikira bwanji mwina kuti anthu ndithu adzale, kapena kuti ulimi umene ungathandize bwanji makamaka mwina ku nyengo zinonso? Okay, poyamba tingakolole zipatso, nyemba za nandolo, komanso zimabereka mtunzi, zimabereka zinyalala, ndi zinyalala tika pantaka, tisanabyale zomera zosiyanasiyana. Kuteroko apapa ndoti mwatengulira, ukuoneka ngati mtengo tu, ndi mtengo waukulu tu mena. Kutengulira pamene papa ndoti apopo basi sipakhala vuto ifa kuti mwadula mtengo chimechi. Ayi, nangasi tinga ibyale, tinga idule apa, tinga ichulukitse. Imene iso itheka uchulukitsidwa ndithu. Tinga ichulukitse palibe vuto. Chabwino. Komanso ujeni ndithu chionde chili mmene. Ya kuchulukitsa tichosa masamba, masanga ngapo. Monga izi. Ya, kenako tirulenso apa. Ndiye kuti umene uzamera ndithu. Ya, palibe vuto. Nthaka ndi okay, tikuwaza madzi. Ndiye nthaka ndi soft. Chabwino nthaka ndithu ndiyofewa bwinobwino kuyika pamenepo ayi sabwinobwino. Ndakuthokozani tu bwana Lemke. Mlangizi ndithu zabwino kwambiri. Zikomo. Chabwino mwina panonso ndithu ndipite kwa Amphatso. Mphatso kanyumbu si zabwinobwino basi. Moyo wabwino. Kaya inu yokuno. Ife zabwino ndithu. Ndiye ndi makamba ndithu ndi Lemke pamenepo mlangizi sonzanu kuchokera ku CAD. Ndiyeno mwina ineyo ndikuona kuti apa
pali mbewu ndithu zosiyana-siyana, mitengo yosiyana-siyana. Mwina mmenemu muli mitengo yochuluka bwanji kapena kuti mbewu zochuluka bwanji munda umodzi umene? Munda mmenemu muli mbewu zambiri ndithu zosiyana-siyana, monga anenera kale azanga kuti muli mitengo imene ili mitengo ya zipatso komanso mitengo yobwezeretsa chonde nthaka. Kupatula mitengo imeneyi palinso mbewu monga ikuonekera ngati nandolo, komanso mmenemu munali mbewu ya chimanga, mbewu za nyemba komanso nkhwani. Zonsezo tinayika mmenemu ndithu. Ndiye Lemke amanena kuti mukubzalanso mbewu zina. Kusonyeza kuti mmenemu ndithu mumagudubuza kwambiri mbewu zosiyana-siyana, mukachotsa chimanga kuyikamonso zina nkumatheka bwinobwino. Mmenemu muli ndi kuthekera ndithu kuti tikhozodzalamo mbewu ya mtundu uliwonse. Monga anena kuti tinayilima nthawi ya mvula, uli mumene munali chimanga, komanso munali nyemba ndi nkhwani monga mmene ndanenera, kuphatikiza ndi mitengo mukuiona. So pano tikulowa nyengo ya ulimi wa nthirira. Nde nyengo imeneyi ndi mmene tikulowano ndi mbewu zina, mbewu za masamba, zimene alimi monganso ife anthu timagwiritsa ntchito ngati zakudya. Komanso tikulowa ku ulimi umenewu ndi cholinganso choti kulimidwe mbewu ngati zimene timazigwiritsa ntchito kuti tipeze ndalama. So monga mmene timafotokoza kuti mbewu ngati tomato, anyezi, adyo, mabilinganya, zonsezi zili ndi zimene zidzalidwe malo ano. Ndiye sizikhala kuti zikutchingidwa mwina ndi mitengo imene ikukula mmenemu? Mitengo imeneyi ikukula chonchi, komano mmene ulimi umayendera ndionena kuti sitimayilola kuti mitengo iyi ikule kwambiri kuti izipereka nthuzi. Nde munaona chitsanzo amapereka Lemke kunena kuti timayidulira mitengo ija. Ikafika msinkhu wina wake tiyidulira kuti ipereke kumpata kuti mbewu zinazi tikhoza kuzitani kuzidzalamo bwinobwino. Ndeno pamene ikukula chonchi kutsogolo kuti kupita nyengo yotentha imene kumakhala dzuwa lambiri, nde kuti mthuzi umene uzibwera kutsogolo kumathandizanso kuti tisunge chinyezi. Komano pamene tikuyamba chonchi mmene mukuiona mitengo iyi ndiyoti tiyichepetsako kudulira ndithu. Ndiye pansi apa ndikamayang'ana chonchi pakuoneka kuti pali za utuchi wa mpunga. Umene ntchito yake mwina ndi chani? Umene ntchito yake unagwiritsidwa ntchito ngati kuphimbira nthakayi, akhoza kugwiritsa ntchito zinthu zina zilizonse, zinyalala zayikidwa pamene pa kaya ndi mapesi achimanga tikakolola chimanga chija kaya ndi udzu. Komano ifeyo kumene kuja ndikulakwitsa chifukwa zimenezi zili ndi chakudya chake cha mbewu zija. Ndeno tikazitenga zimayenera tizibwezeretse mu nthaka kuti tibwezeretse chakudya chimene mbewu ija ngati chimanga chinadya, ndeti kuchibwezeretsanso mu nthaka muja. Nde ifeyo tikulimbikitsa kuti zimene zisamaotchedwe. Monga mukuonera pasipa tinakolola chimanga, mapesi tasiyaso pompa. Kuyang'ana konse ukuku kuoneka kuti ayi mitengo ikukula iliyonse malingana ndi size yake. Kodi munadzala liti zimene? Zimenezi tayamba kudzala mwezi wa November. November chaka chatha chomwe? November 2023. Nde mitengo mmene mukuioneka ikukula misinkhu yosiyana-siyana malingana ndi makulidwe yake. So pali mitengo ngati ya chamwamba ndi Grisidia imene imakula mwachangu ngati nthochi, Mablos mukuiona kuti ikukula mwansanga kuposa izake. Nde pali mitengo ina imene ili mkatikati ngati nthethe, muli nthethe mmene wina ukuonekera kumeneku, muli mtangatanga line yakutsogoloku, komanso muli mitengo ya zipatso, mango, mapapaya, macadamia. Zonsezi zikukula mochedwerako kusiyana ndi zake. Ndiye mmenemu mukunena kuti muli macadamia aso alimo anthu azadya macadamia nthawi. Ndithu. Zonse zizakulira ndithu bwinobwino. Zonsezi zizakula ndithu bwinobwino. Ndithu. Chabwino. Mwina Marcus ukuoneka kuti ndi ulimi ndithu wachilendo kwambiri. Kunoko sikuti ulipo kwambiri kumalawi kuno ya. Kapena anthu anaulandira bwanji ulimi umenewu? Anadabwa kwambiri poyamba chifukwa ndi kalimidwe kosiyana-siyana monga madziwa.
monga ndi zofunika kusintha kaganizidwe chifukwa anthu amadalira kwambiri feteleza ogula amadalira mbewu za hybrid. Kodi chimanga chakuno paja muna ndi cha mtundu wanji chimene cha hybrid kapena sitinagwiritsa ntchito hybrid, mbewu za hybrid za lokolo zoka inali mbewu ndithu ya lokolo imene zonsezi ndiye sizopweka kusintha kaganizidwe koma ndizo zoteka ndithu ya ndiye ndi njira yaitali koma timayesesa kwambiri kuphunzitsa anthu maluso ambiri maluso siyanasiyana monga kukwatitsa kutengulira wapatsa zida zimene angagwiritse ntchito minda yawo komanso timaphunzitsa kakalimidwe ka permaculture komanso ena monga syntropic agroforestry kapena mitengo yophatikiza ndi mbewu ndiye ya pang'ono ndi pang'ono timasintha dziko li. Apapa tikuona chonchi mwinano pamapeto pake tikufuna tisachite zotani makamakaso kuona mitengo imeneyi ndikuti izafika pakuti mpaka nakukula kwambiri nkuzayikolola. Mitengo iyi monga ndanena kale kuti cholinga cha mitengo iyi ndi yosiyanasiyana imagwiranso ntchito zosiyanasiyana. Mitengo ina ngati ya Gracidiae ndiyoti imene imakololedwa chaka chilichonse. Ndikuti chaka chilichonse ikudulidwa ndi kuchotsedwa masambawa kuti ayikidwe m'mundamo kenako ndi kumayisiya kuti iphukilenso. Komano ikakhala ngati mitengo inayi izikula ndithu ndipo ndi khumbo lathu kuti tione zaka mwina 5-10 zikubwera kutsogoloku itakula ndithu kuti tione kuti malo ngati ulimi usintha motani miyoyo yathu komanso chilengedwe chathu. So mitengo imene imakula ndithu koma monga ndanena kale kuti tikuyenera tizisamalira. Kuisamalira kwake ndi kudula kuja kuiduladula ifike size yabwino. Monganso ngati pa mulimi amakhala ndi chiganizo choti apange kuti kodi mitengo yake kapena ulimi wake afuna aziyendetsa bwanji. Ndi ngati akufuna kuti mango ake akhale size yabwino akuyenera aziwadulira kuti akhale size imeneja. So pano paso ndi chomwe chizichitika mitengo izidulidwa kuti tikwaniritse ulimi wathu wophatikiza mbewu ndi mitengo. Chabwino hayi ndithu ndende maonaso mwina pali nthochi pali mabulosi zambirimbiri kwambiri. Nthochi imeneyi mwina ngati imene itenga nthawi itali bwanji kuti ipezeke kuti yabereka. Nthochi ngati imene ikasamalidwa bwino kuyamba kubereka ndi chaka chimodzi. Monga tanena kuti imene itayamba kuidzala mwezi wa November chaka chatha ndikuti kuyembekeza kuti chaka chino ikuyenera iyambe kubereka ndithu. Tizabwera ndithu kuzadya nthochi yale. Zenezi ndithu mulola ndilipo ndipo muzibwera kuti zina zimuzonenso nanu. Ifatu ayayi zabwino kwambiri. Chabwino ndi mmenemo ndithu mmene zikuyendera tili munda mmenemu mbuyo mwina madzi akumveka chwa kuteroko akunena kuti ayi nthawi imene kulowedwa pano ndi nthawi ya ulimi wanthirira. Ndiyeno ndithu kumeneko kuliso mapaipi asola oyendera dzuwa amene ndithu akuthirira munda umenewu. Ndiyeno ndimakamba kuti tili ndi anthu osiyanasiyana amene tikhale ndithu tikucheza nawo pa nthawi ino. Pa nthawi ino ndiloni ndiyitane a Edic amene ndithu ndi a Duncan Mangani kuti nawonso abwere kuti timve maganizo awo makamaka ndithu kuchokeranso ku zamalimidwe. Tikulandireni ndithu a Edic. Ine ndangonera tu muchidule kuti a Edic. It's Agriculture Extension Development Coordinator. Ku boma la Mulanje. Yeah. Si ulimi kuyenda kuno? Ulimi kuyenda. Chabe kuti muzuwa ndi nyengo imene tadusamo iyi dzuwa latipweteka nyengo yathu sinali bwino ya ulimi anthu sadakolole. Ndithu. Mungodutsiramo mwina kunoko ndithu percentage ya malimidwe imene inayendera mwina ku Mulanje kuno inayenda motani?
osati kwenikweni ndinene ngati mulanje mwina ndinene ngati chigawo chinochi cha Msika wa Njala. Kuti chigawo cha Msika wa Njala zikuoneka kuti tinavutika ndi zuwa kwambiri. Monena kuti titha kunena kuti mabanja pafupifupi mwina 70% sanathe kupeza chakudya choti atha kuchita survive the whole season. Ndiye lero tabwera kuno ndithu ku khadi munda umenewu akupanga ndithu ndi akhadi komanso Luwana. Ndiyeno mwina inu kapena kuti technology imene itafika kunoko munayilandira motani ngati ndithu akumalimidwe? Ifeyo ngati kunoko ku Msika wa Njala technology tinayilandira kwambiri chifukwa ifenso ngati ku agriculture timalimbikisa kunena kuti ulimi wathu ukhale wakasakaniza makamaka kusakaniza kwa mbewu ndi mitengo imenenso ina mwayo imakhala yonjezera chonde mthaka, ina za izo zimakhala zipaso. Ndiye pozuwa zonena kuti unowu ndi munda wachisanzo wakafukufuku, ifenso tinayilandira bwino nkhani imeneyo poona kunena kuti tili mu line imodzi ya ulimi wakasakaniza wa mbewu ndi mitengo. Ndiye mwina ano tsopano nosinanga anthu amakhala ndithu akuganiza mosiyanasiyana makamaka pakamabwera chinthu cha chilendo ngati mwina ulimi umenewo kuti mitengo tikuiona momo, zipatso chimanga chani momo, mwauza chani alimi a dera la kuno? Chimene tingafotokoze makamaka kudera kunoko ndikonena kuti mene ndafotokozera mja kuti unowu ndi munda wachisanzo woyeserera kapena kuti munda wachisanzo wa ulimi wakasakaniza ka mitengo ndi mbewu. Ndiyeno tokha taona ndi maso mene zakhalira mnyengo imeneyo. Ndafotokoza kale kunena kuti nyengo yathu inavuta, kunali zuwa lambiri, mbewu sizinachite bwino. Koma phesi limene tikuliona munda muno mola chimanga likuoneka kuti mwina munthu atha kumadabwa kuti amukuti kuno kunavuta nyengo. Zimene zikutisimikizira kunena kuti ulimi uwo uli ndi kuthekera kolimbana ndi kusintha kwa nyengo kuti be mwina mabanja azitha kukolola ndi kumapeza zakudya zokwanira. Komanso mene taonera munda muno muli nthochi zimenenso zili ndi kuthekera kunena kuti zitha kubweresa chokudya kwa chaka chonse kwa alimi athu chifukwa nthochi imabereka chaka chonse. Tili ndi mbewu ngati mitengo ngati achina Grisidia imenenso itithandizira kuti chonde chathu chimene chachepa achipitirire kupita kusogolo. Tili ndi ziweto mmakomomo, ndi zakudyanso za ziweto zimenenso tingathe kukadyesera ziweto mmakomomo athu. So munda uno mwachidule nditha kunena kuti ndi munda umene molingana ndi kusintha kwa nyengo kudera kuno titakhala kuti tagwirisa ntchito zimene zizo tikuona kuti zili ndi kuthekera kunena kuti zitha kusintha chifukwa kwa chaka chino mene zavutira munda muno muzaonesa kale kunena kuti pang'ono pokha kachimanga kamene anazala munomo zinthu zayenda bwino. Mawu sindikupita nawo, ndikungofotokoza kunena kuti ayi alimi adera lino tiyeni pamene zabwera zinthu, pamene ulangizi ukubwera osiyanasiyana tikhale omasuka kutenga nawo gawo chifukwa nthawi zambiri maulimi akamabwera asopano amakhala kunena kuti atithandizirenso kuti ndi nyengo imene tikuyendamo tiyendemo bwino kaya tifuna tikolole tithe kukolola njolinga choti miyoyo yathu mabanja athu apite pasogolo. Ndi mmenemo ndithu ndiyeno tinene kuti mwina akunena kuti ayi maulimi osiyanasiyana akabwera ndithu muzikhala kuti nanunso mwalowa nawo mmenemo. Komano mwina atukulowa kumeneko sikuti kumangolowaso zinthu zina zilizonse fuwa ngati timayankhula nawo ndi akunduna ndithu wa zamalimidwe ndoti iwo akavomereza ndiye sakuti zimenezo zizakuthandizani kwambiri. Ndiye tikupitirirabe kucheza ndi anthu panopo tifunika kuti ndithu tione kapena tiyankhulane ndi aini yake amunda umenewu chifukwa mundawu uli ndi mwini ndithu Lester Chikumba. Inuyo ndithu atakuwuzani kuti ayi tikufuna kuti mundipatse malo kuti tizalepo mbewu zosiyanasiyana, inu mwina munamva bwanji maganizo mwanu? Ine nditamva ndinaliko ndi mafunso kuti ndizoona ndikupasani munda muphunzisirepo komano ine mundawo ndimatha kukolorapo chakudya chothandizira banja langa. Ndiyeso zizakhala bwanji ukufuna dipo mukafuna dipo ndi anati ifeyo tikalima mbewu
mbewuzo tikakolola zizikhala zanu komano cholinga cha ife nchoti tiphunzisirepo alimi aone kuti kodi ulimi wakasakaniza mbewu komanso mitengo ya zipaso komanso yobwezeresa chonde mnthaka zimayenda bwanji. Akuteko chimanga chimene chindi chanu. Changa ndi. Chanu chimenechi. Ndithu. Nonsechi mukupita nayo. Okay. Ndithu. Kodi chikuoneka tu cha mtundu ino wake ndi cha makolo amene ndi lokolo. Ndi lokolo amene. Yo kwambiri pa project yawo kulimbikisa mbewu za chilokolo. Poziwa kuti za hybrid izi ndizodula mwina alimi ngati akumuzi ife sitingafikire choncho amafuna tizigwirisa zathu za chilokolo choncho. Ndiye muli bwino. Ndithu. Sijasiva atapa. Kwambiri. Mwina zasiyana bwanji ndi minda ina sinanga nthawi ina kutalikachi kachilala choncho. Inu munadzimvako zimenezo munda mwanu? Kachilalako ndizona maka kuno kumulanje ndithu kasakaza. Kumano munda unobe umayaonesabe kuti ayi chifukwa cha mazalidwe amene wamakonowa zimasiyanako. Chimene chinativuta kwambiri tinene kuti ndi mbozi koma nkhani yakakulidwe ka mbewu zimakula bwino ndi chifukwa choti nthaka iyi ndiyophimbira kunayikidwa zigaga za mpunga. Tinaye fertilizer so tinayikako ngati mbeya fertilizer koma koma mbali ina sitinathire mbali ina tinathira komano zimaoneka kuti nchimozimozi ngati konse tathira koma mbali ina kesi tinathira. Chabwino. Ndiye mwina tu pali anthu ena ndithu amaganiza chifukwa papa inuyo munakathatukaniza munda kuti imene ndi phaso la ine limene ndithu ndi mtengero wa ine koma munaloleza mwina kuti anthu azilima inu mwauza chani alimena kunjawo. Alimiwo ndi alimbikise kuti ngati kwafika ulimi wa chilendo tivomereze cholinga tione kuti kodi pasogolo pake uzatipasa zipaso zotani. Panopa tingane kuti ulimi huu kutipasa zipaso zabwino chifukwa choti tasakaniza mbewu komanso mbewu za mitengo mbewu zobwezeresa chonde mnthaka kusiyana ndi kuti tangoti talima ulimi umodzi lese chimanga ndiye kuti tikangokolola basi tasiyana nazo. Mai Alinafe James. Yes. AJ mujidule. Kwa basi. So ulimi wanu atakusana kuti itabwera ndithu tipange ulimi umene wakasakaniza inu mwina munaganiza moto ba munaulandira bwanji? Ine tu ndinaulandira bwino. Chifukwa ndimaona kuti ndikapita umeneko ndikaphunzirako zosiyana. Chifukwa kwathu uno kuna ndi ulimi wa lokolo. Umene timangolima mbewu mwina ziwiri munda. Ndi arazuda kuti munda umodzi umkhoza kulima mbewu 6 7 nani ndi chidwi koma ndipite ndikathamangira kuti ndathamangira kuti go kuti go kongo ndimene mabwera pa munda pano ndimene mwandipezera ndithu. Ndi zaenda bwanji miyezi imene yapita? Miyezi imene tu zaenda bwino. Choyamba amene mukuonera mundatu wa skulu uno anatuza kuti ulimi umene uli apa ndikusamalira munthu ndi chilengedwe. Ndiye muzingoona kuti nthaka yathu kuti naifundira. Titafundira nthaka yathu ndimene maona ni munda muli mbewu zosiyana-siyana, muli nthochi, muli nandolo, muli mbewu ya zipaso, komanso muli mbewu ya manyiwa imene mabwezesa chonde nthaka ngati glycidia, achina mulinga, achina tangatanga imene mukuonera. Kusonyeza zoti mbewu zimene zitikachosa masamba kubwezera mundamo chonde chathu chikutani chikubwezereseka. Chifukwa timapulula masambawo ndikuvinikira chonde kuti nthaka yathu ikhale yovinikirika. Ndiye kuti tikathirira zimatipasanso mpata wautali tisalabwenso kuzathira fa chinyezi chimakhala chilipo pa chambiri pa mundapa. Ndiye upangiri uli apa ndiwa mwana alirenji. Mwana alirenji. Kukolola ndithu. Ndikuti pa nyumba zonse bwino. Zonse zikutheka. Mmene mukuonera. Chabwino. Ndithu. Ndiyeno mwina pala alimitu ena amakhala kuti amapanga ujeni mavuvu basi. Ife zimene zonse tingapanga inu mwauza chani? Alimi anzangatu ndikuyenera kuwauza kuti ukakhala mwana skulu umafuna ukhale ndi chidwi uzimvesera. Zako akakhala pa nomba 1 iwe so mafuna nomba 1 urani uthamangire. Ndiye mwachisanzo ngati ine kunyumba kwanga zimene ndapanga pano kwathu ndikuzitani ndikuzipanga. Kusonyeza zoti ngakhale ana ndikumaphunzitsa kuti tipange izi tipange izi. Munda umozi tikumakolola zokudya zonse za magulu 6 imene mukuonera pa munda umozi. Ndiye ndikuona ngati pali ulimi opambana chifukwa apapa sitinayike fertilizer wa ku shop anatiphunzitsanso kupanga kwa by fertilizer wamazi. Yemweyo timagwisa ntchito ngati kuphera ngati mbuzi, yemweyo tagwisanso ntchito ngati fertilizer. Ndiye ndikuona ngati kumbali ya ife ali mbuzi kutipepuka chifukwa ku store tikanakagula mtengo okwera pamene tapanga ife wathu tachepesa budget. Ndiye koma kukolola so bwino. Munaona so mpheso umene ukuonekera. Ni mpheso opambana ndithu opasa chidwi.
moti tikamanena kuti sitenge fertilizer ku shop anthu sakumamveseseka moti ibe alimi ambiri adera lino ali ndi chidwi akuna kuti apatu pali ulimi opambana moti kusogolo kutendaso mamembala anyuwani cholinga choti nawonso pangiruli pano akapange mabanja awo chonga mabanja wakhala otukuka yonse bo banja kutukuka ndithu chifukwa pakhomba kakhala chokudya chilichonse chimachita bwino ukapanga business ima khai kupita chisogolo umakhaso ni masomphenya koma ngati ukuchosapo lero 2 kg business sikhavu kaya ndithu titacheza ndi anthu osiyanasiyana tabwereranso ndithu ku khadi kuti amenewa aumbere mkota mwina Marcus mubambatira kapena kuti kumalizitsa motani pa zimene ndithu takambirana tsiku la lero kuno kumunda. Kumaliza ndikufuna kunena okondedwa anthu onse andale anthu a mabungwe osiyanasiyana alimi ang'ono ndizoteka kugonjetsa kudalira kwa zipangizo kusinda kwa nyengo ilipo nditu ilipo mumaiko onse muziko la pansi ndiye timalimbikitsa anthu onse kusinda kaganizidwe chifukwa chitsanzo ichi tingaonetsetse bwino kuti ndizoteka kuphunzira sitinaphunzira zonse ineyo sindimadziwa zonse koma limodzi pamodzi tiphunzira kuchosa kugonjetsa kudalira zikomo kwambiri. Ayi Marcus mwatero inenso ndakuthokozani kwambiri ulimi ukuyenda kumene kusabwino zonse inunso chimodzimodzi. Chabwino ndithu timalizenso ndi bwana Mphatso mwina nanunso ndithu mutsendere mawu anu omaliza amene mwina amuna akafunanso kunena kwa amalawi komanso mwina alimi amene akuonera. Zikomo kwambiri. Mawu anga omaliza ngati mlangizi wa zamalimidwe ndikhoza kunena kuti amalawi iyi ndi nthawi imene tikuyenera kuyamba kuyang'ana tsopano za malimidwe amene apereke yankho ku mavuto amene tikukumana nawo. Tikukamba za mavuto akusintha kwa nyengo zimene ndi chinthu chachikulu chimene chakhudza ulimi ku Malawi kuno. Ndithu tikuona zotsatira zosiyanasiyana chaka chomwechi timakamba za ng'amba mvula yagwa movuta. So iyi ndi njira ya malimidwe imene tikuitchula syntropic agroforestry ndi imodzi mwa njira zimene tikulimbikitsa kuti zingakhale yankho pa mavuto amene tikutchulawa. Ndeno nthawi tayesa ndithu kudalira mafetereza osiyanasiyana kwa nthawi yayitali tayesa kudalira mbewu za hybrids koma tiyeni tiyeseso ulimi umene ukudalira chilengedwe. Tikumanena kuti tilole kuti chilengedwe chititumikire chokha. So ulimi umene tikupanga apa ndi umene tikugwiritsa ntchito malamulo akuchilengedwe kuti chilengedwe chimatumikirana motani. So palibe amene amapita ndi fetereza kuchile, palibe amene amapita ndi mbewu za hybrid kuchile, koma kumene kuja zinthu zimamera mwabwino ndi kumakula. Sono titenge malamulo omwe aja ndikuwabweretsa ku ulimi wathu kuti zimenezi zipereke mayankho osiyanasiyana pa ulimi wathu. Nde ichi tichitenge chamwayi kuti tikhoza kuyesa ulimi osiyanasiyana. Ndi mmene ndithu kumaliza program imeneyi imene amatipatsira ndithu ndi a khadi akunena kuti ulimi wosamalira chilengedwe kuti chilengedwe chisamalireso anthu kuti nachonso chitisamalire. Ndiye a Churches Action in Relief and Development khadi ndi aluwana ndi amene amatipatsira programu iyi komano thandizo la ndalama tochokera ku Bread for the World. Ine dzina langa ndi Stanley Kadzuwa. Ndiye timanena kunena kuti mlandu wa pamunda umakambidwanso pamunda. Ndiye ndiloleni kuti ndilowe mmundamu kuti ndikabzalenso mbewu zotsatira. And life is beautiful. Timapinda misana kugulu lantaka. Ndipo mtawi okolola ikaza kumakala chimwemwe. Ndipo mtawi okolola ikaza kumakala chimwemwe.
life of an African.